a·jani sasokode. Chion mingsaba me·suan dong. Agana hode skoba sa·dikaigen. Gisik an·sengjawa. Nomrangmrode gisikrang an·sengama babu. A·jani sasokode. Chingni songde songgita, kal·akaia mikgitchak, napna man·ja mande a·gitchak. Donga chingo ghost rider, gilja mangmang napdaldal, gemsak man·a sonarangna·de. Chingni songde songgita, kal·akaia mikgitchak, napna man·ja mande a·gitchak. Donga chingo ghost rider, gilja mangmang napdaldal, gemsak man·a sonarangna·de. Ripengrang, na·simang da·o je trailer video-ko nikachim, ian Amrita Marakni git gital nakatna gita siengaha. Unigimin na·simang gitcham jetrang baksa ring·gipakoba na·simang da·o nikangaha. Unigimin ian da·o jeko na·simang video nikengachim, uade ian Amritani git gital. Unigimin ian video-rangba mo, O Babu Pa inggipa, unigimin na·simang ga·su nikama ga·su nikjama na·simang sakantian channel-ko subscribe ka·e donpabo, anga na·simangna description-o link-ko on·atenga, jean full video-ko upload ka·nagipako mo. Unigimin na·simangna uetan song·e sakantikon mitelbea.